gitu. Jadi dia beda ya, yang tutupnya merah sama yang hitam itu suaranya berbeda gitu. Nah di sini juga ada yang jual satu paket kayak gini ya, ada juga yang dijual satuan kayak gini. Nah sekarang kita buka satu-satu ya. Nah ini yang merah dulu, kita coba yang bisa mainnya. Telapak tangan, jadi nggak di sini banget. Terus ini kan susah keluar anginnya, jadi gua agak sebelah sini, terus kita dorong.